Jini Hayungo, Kabamano, Naitai, Sitai, Nuktai, Kabamano Tongo, Nui, Jungjotono Saimano, Abisingo, Kaisa, Waisapano Nurok Nuyakomano, up the Haino, Pini, Jini, Naijang Naijaga, and no Punukzana Nising, 1 2 in a Harzak, Nahar Mani, Abo Hunke, Abo Orni Local, Go Hunke, Silla Goha, Nei, Simon Jago, Abo Korbuk subdivision Nino, Kaisa. Silasuri block tongo a area wono abo located a Silagoha ni hinjabani khanamani Silagoha ni Hakor tormani mayung phano chago nei khanawo jeng saimiako jeng nuyako jeng chaitongnai kaham khlai te aboni ti aboni laibuma rok kok rok so aboni local or je tongnai local borok no sung sui khana lainai abo bopti hai Hakor rok bopti hai engui a Hakor rok engkha je oroni borok je saiman mane abono tuino jeng kisa misa sengui nayei silayani chaitok lainai te Hakor Habwi Hakor khanaka jeng Tokbak Khorni bu khanawa abo engke Tokbak Khor busu bopti hai ke Tokbak Khor rok tong tung abrok kaham ke jeng chaitok nai linai engke phaidi takhuk buku song jeng oro khorong nei be malaikha Sila guha to ida to mane mati jorma hoite ida guha ida ইয়ানা বলে সন্ন্যাসী আছে সন্ন্যাসী আসলো অন আছে এখন আছে কয়জন আছে একজন আছে এখন তো এখানে মানে আবর্জনা বেশি করণ যায় না আবর্জনা বেশি নোংরা করলে আপনি দিশা ফুলাইবো সইয়া ফুলাইবো এরকম করে আর মানুষে করলে ধান ফসল হয় বাচ্চা কাচ্চা মানুষ না পাইলে মানুষে করলে বাচ্চা হয় মানে এর ভিতরে থু করে ফলন যায় না বুঝলি আর মেয়েরা মাসি করলে ভিতরে ঢুকতে পারে না এটা বিরাট একটা আওয়াজ করে ভিতরে বাদুর আছে তারপরে নানা রকম পোকামাকড় আছে কতটুকু লম্পা ভিতরে ঢুকতে আইতে পাক্কা 1.5 ঘন্টা লাগে এটা 10 লো ইয়া যাও লাগে আর ফার্মলাইট আবার আগুন বন্ধালে 2 ঘন্টা যায় না এটা আগুন নিয়ে দোকান যায় না মোমবাতি লয়ে যাবো দোকান যাইতে না এক মাথা টস 3 বাতির টস লাগে আইতে যাইতে ঢুকতে আর বাইরেতে 1.5 ঘন্টা লাগে जों tabuk sila guha thangai tonglayo ani ukhumu tongo nok nongnai uyang cameraman halai ang kaisa जों kaini khiyoi sila guha thangai tong tabuk sia barijado ongno nongnai tongdi जों bai baksa khiyoi nogno sila guha ni details जों nogno mangpli ti sai phono ni bai जों chesta khainai laktong ni samai baksa sini channel nayo जों tei batok thangai tonglayo burubu Tokbak Khor oha जों samania thangai tongo korino malai hana ni wansuo tani bagi hinalai irenog nunghana buruk mai tui rok chalai mani halai yang aitaro no hana akisa misa sakango thangai halai samanai kusuk Jora rok ar kasal ondo seng taubai silasuri ni simin around 2 kilometer ang seng himi pheleha guha malai ho lamrola gamno around 1 kilometer to 1 kilometer 1 kilometer ono rundi around 1 kilometer tai lai bike rok phaimano bini pore lai lama thagi thango kebeng kosong apayo ono phunu jania to thangpini ang phunu bai chesta khinai no naidi ani juta tei habani bagai kasai simalia nirok haike abo ayang kinarte khlaye lama tongo nirok abtike khub naisumoi abte hai abo nuk khang mujanardi nuk khang ke nirok ayang saka tei ki thanga ke belai chanai abo tui family karan ke Tokbak Khor bele be Tokbak Khor ke aro dikhibo yongsa kuksa to jibuk sindrai to tongnai sing saimano
Awan bagai asrang sigun sai manai wan chugui abak tui phemani abo phia lama wasa jeng jal abo anak nang nai ne sai ne ya je jaga ni bagai ang wan chugui kabak abo tui haimani soya ka sikang le berai jeng jal na ni ta sa abo kadi thanglayan tuluk Sorak itu Tokbak Hakor, Tokbak bising sinyo Tokbak dalai nu bang mani bagai riang rokhe no abuno sinyo Tokbak ante hai no Tripura rok sinyo Tokbak no hino nerok asek Jora ragi na singi tongmani tabuk a Jora sapaikat ayang cameraman no ang baksa telek guri nan bang Tokbak nai ayang ani vlog casting nerok telek no gan Tokbak Hakor sila ko ha ni hinjang mani ani vlog je nukjabi je tongmani mangklu je nukjabi tongmani abo no Tokbak Hakor abo oron chimin naisi kang ke pia chicken sa pia abo gandar thang ke mai saifanu kotor Hakor si abo ingke kari sing telek Habwi ne liana nero nukana busukin o Hakor kotor oro mutai rok bimani nero nukana oro Facebook khana kha bising khukti rok musumaya musuh kangke Tamo selarang ni sak kalau rok Habwi rok ni kuitok primary bising tei sengkana kha Hakor bising rok teh kebang ma merok sujang nung nai abo oro bumung suika kangke selas sikla bai beri sikla rok hamjang laike oro bumung suika kangke malai layo ni kogo bo khnao abin bagai nerok teh kebang ma jaga no bumung rok sujang nung nai bising obo jesek sujang no sengno no phulungai bagai chai tok nai nero Naitokgwi di sampai baksa ke sini ma dam ro za ko ram lukha Tong ro ra pe mani motai ro lai mani abo singta book ready no kha ani cameraman already bising Habwi thangka bo segang Habwi camera khona nango Habwi bagai phadi hingke tabuk singbo hablai sinai bisingo Habwi Tamo ro Tong nailesna jadi jeng teluk bising Habwi tongka saimia kopi hai rokhe Habwi no camera agani cameraman no story nei di bo bising Habwi tongka sini cameraman lama ordegon kasai tongkha sing Tokbak khibang mani bagero nerok no khana itu nerok bumus aro phian nerok phaike belano naisomui hindi Tokbak Hakor ro Cibuk sindrai rok tongnani belain chance tongo top kalaina tongo sini light dok perfect ani bagindro no kahangke phonogui buman lailia te high bisingo sing around tabo 100 meter high bising hapaikha beskango phonophiana to sinjo Tokbak birmani mukhang rok nang khai belai no kirima singsa abuni bagai kisa naisuk moi nuksumai himna nango Hakor belai no mukongkha kirima singsa lama rok hama bisingo hangla rok maya nik nawo Tokbak murok sejora rok mana ini
norok nukhana yang phaising hakor tongo oro tui kaisa kaisa bwsago klai kha hingke borok ni tui klaimani hai asujara kesang abo chukmani around sukunchana 30 foot dogmano abo chukmani sinjo tokbak to nugi teisru nokha benro na camera ko phonogi mainya ko sini tako nero sinjo tokbak rok nugi nokha abo pura kongui no mathango oro ya aku masuk kan ayo mosto oro apa nih ano bunuh ya sinjo tokbak awan wa sinjo tokbak khor jago bising phairek ko hama mana tururuk tokasang tabu apte haite butongano phaidi norok bising phaike phiaba apte hai kesang jaga oke jibuk musila rok ba te kubuni jibuk robo tongo norok nukhana ko mano sinjo tokbak birmani norok nukhana singtabu bisingo 100 meter high hapa sakolo manya hai tabu hapa ising mani gali hamaro ko manthayan tokha niwo sinjo tokbak ro hata chamoko ro ki te ka pito nei boke sakate ro dire thamani logo kirma sisa aku te so norok ora hapa yang harang ro bang tak lai di bising ka manaman betum tang boke hai besar itu yang tongani kapal salju kasih cingap di hai bahaya itu kita mati di sini menamani waktu itu lama sampai ya dari Aisyah medite Aisyah rukros bayan nani abni kulo waktu singo rum kotor mau takut rum kotor mau tangguh nih karena mana nak kotor kecil naik kan sudah tokbak boleh market no biri tambah kah Norok nugi tongkhana obos hakati kaisa tolati ke opti ke thango opti kaisa kising ta uthai na opti terus kalau sap hot itu kiri manis norok nukhana sinjo tokbak haino pai phriyak belana kirma singsa ayang sinjo tokbak belai bangu thanglai abo amanjar ko hu ke phayo borate hamlai lak thangai mukhang rogo haino mokol rogo kasirab jangnai si jangaran chimino ki filmani sasinai 어버넌가 닭때 부고서 실라고하 비싱 Jora Tok Halekasen Tebe Suk Jora Tanganang Saimaya
haipano oron simino sung kifil sinai kya sinja tokbak rok balai no bang mani bagai hur ke biri tang mani bagai ngerono kaham ke phunu mi asini lai perfect yani bagai oro rogono chibuk habwi tongo obo ngkai sinja tokbak bikhi tahote bohuso kaham ke nadi je light kese ke tanai obo yong se phiaba obo jotono sinja tokbak bikhi ayang sakane simin thamane oro no iko oro rogono chibuk rok u hakor rogono chibuk rok tongoi tongo ngkai oro no kuluma rok no rugai chibuk rok phayei kuluma rok no rugai chibuk rok phayo nero nai di abo maichelam haike nero nugui tongo maichelam kisa malo kuchung abo jo yong ni bokrok chi abo or kaham khe nai di maichelam haike nugui tong je hete tahote busang kuchung je nugja blue color ke je sung tungi tong mani abo yong se phiaba kaham khe nai di ko yong ro lori to iko malai tong no khada obono no kuluma rok yong rok sana phayo obono rok thari bunni loge chibuk rok phayo aboni bagini ro apte hai mo rogo hongke belai mo ketong di nok saimo no chibuk mere bek khunjangnai abo kesang jaga ke bo belai jo boni busak ni onojai bo phayo ko yang rogo belai no manai choma ang tai phun simino nai chom no ma phayo buru jaga chibuk rok tong kurui tangi saime able opte ha ang age hakor ro hapru rogo sarai pro hakor hapru rogo ang malaikha phi abun bang balai no careful no opte ha hakor ro thangkha ke belai care na boge ang no koyo phaidi tilak seng bising hawi thona or no kha o chala bre hamza wa ne rok suikha ke mano nei khana or no rok suijak no khana chala bre sikli ha ta thangnai rok brok ni chala ne bumung bai bre ni bumung sui plus rolai abo jani kaisa musumata orandra nokha m plus ke te naituk nai ne apti hai ko orobo tongo oro rok nai di ika orobo nai di orobo sujak tong ote ka bangma no gila ma no u bisingo sujak tong ta hote bu song to mani sasinai room tor mani bo nara phaiki simin che saiman sinai ayang rogo tam hakorok tong abo tam hakorok gasido tangke si saiman sinai abo phari sung thangine le na abo phedi hai laine legran silaku ha abo tam hakor kha kirma singsa abo silaku ha ni paithak jora soikha abo ke busuk jora biang thang sogina abo ke saimalia ayang ke thang nani bo Karikha thangmala khayang kheto thane ke oro bolong bis thangna kalai sinai ayang saka abo busuk jora angno saimia haipano thangnai legrano belaise hasingsa khana bo nagrano hasingsa bo ni mai abo 사가 떡사위 탄거 보?
sa abo bayang rok thang sai ma Tamo kha abo yang rok sau chemia yang leti thangnani Karikha thangbo manglakha on sosi kalashu oh sempura Paithak jera phaikya kolomte kalaimani ekdom markheneni jago hama ekdom dati hama manao phu sare kalai khata spriyang bising thangmani jora rok Hakor tong rok nei mani nero nukra ani hama khorang khalaman nero buji khana bela oxygen oro belai kom on bogin nero nobo angkoi nai phaike jesek manchak tos kusung ti pidi battery full charge khlaina ti pidi sing unlucky sing battery ro charge khlai ka full ke phaijalia okay naisun ti oro sino Tokbak sino Tokbak ro umur khlaiye biri mukharoban nangin mokol rok go mokol rok phula anya tei khin rok chesto chai tok di oro bising pura phuthuk phaika he haino hop kolom kasar ma jero kai tui top kalai aba asta khasang krisne tui hai nerok no ba koi nai phaidi silago hobo Tokbak Khorni saiman jago obna naina bagai Shillong Meghalaya robole kawma jagani bororongno thangai Shillong Meghalaya ro Hakor thangnai phiaba chini Tripura haste opte Hakor tango ani thani opte ang saiman min Hakor tabu jorate kaitham tongho kaithamni bising tabu obon chpuilla ang Hakor ang rondro te kaitha tongo sini kerenga toma related bon borok mani opte Hakor mui han faising tongo opte ron sing tuluk phono nai nai di norobo Oke, pedi, bising hab lek kaba, tabu, teluk seng nokolaya nai, nokolaya mana pecing thang lagi nai, nerok naik tengdi, kerenggi tengdi cuma baksa.